αγάπη μου, κάτσε από εδώ. Εικονό μου. Και εσείς. Ο γιατρός είπε όλοι σας. Καλημέρα. Καλημέρα. Ανούλα, τι βλέπω. Ομόρφες μετά την επέμβαση, Συμβαίνει κάτι, γιατρέ? Όχι, κάθε άλλο. Να σας γνωρίσω τον Τζαφάρ. Είναι ο δότης μυελού των οστών για την Άννα. Slutiš li moju muku? Drvo koje vene u proljeće. To sam ja. Izmučen, usamljen, uplašen. Kao šuma u zimi. Ogoljen. Kao srndač u zamku. Ulovljen. Kao tetriv hicem lovca. Ranjen. Krenuo sam hodočasničkom stazom. Svu nadu polažem u Mariju, kraljicu anđela. Prati me na mojem putu. Krećem k nebeskom liječniku, gdje su lijekovi svih rana. Stojiš kraj mene, tako bijela, tako čista, tako bijela. I pratiš me i čuvaš, tako čista, tako nježna, Marijo, radosti anđela. Marijo, slavo Jeruzalema. Marijo, tako čista, Marijo, tako nježna. Moji dani su blagoslovljeni.
noći su mirne. Moji putevi sigurni, moja duša plodna, ravnica Mario, tako čista. Mario, majko moja, Mario, tako čista. Što da ti kažem, prijatelju? Pola puta sam prošao u tišini, odmarajući na sjenokošama u hladovini pokoja Agacije, neke čeke na koje bi naišao, u rukavcu neke rijeke. Razmatrao sam s Marijom Kristovo lice i pod mlazom njegove krvi u meni milost pupa, cvijeta, raste.